Jang beking tu hidup susah. Iya. Toh? Jangan diawali dengan kevetoan. Topik hari ini, Iya. ini tentang stop kerja di Kamboja. Ta baru rencana mo pi Kamboja, Ya, Utu. Tin. Ada. Kita pensiun, ta rencana kita mo kerja di Kamboja. Kiapa mo, baik di Kamboja, kita Utu dengar-dengar banyak tu dorang ja bilang, itu dorang ja pigi ke sana, dorang bilang, "Oh, ini mo kerja di sini." Ternyata kita banyak di judi online. Jadi itu, Jadi, pokoknya apa dong banyak bilang, korban, banyak korban yang terjadi. Iya. Toh? So dari tahun 2022, 2023, 2024, sampe 2025. Iya. Jadi ada beberapa warga negara Indonesia, khususnya Sulawesi Utara, yang apa? Dorang itu bekerja di Kamboja yang akhirnya ditemukan meninggal dunia. Meninggal. Toh? Ih, so berapa, no? Untung Jadi depe iming-iming, oh, gaji yang besar. Yang besar. Ngana ada dapa bonus. Iyo. Ada kok pokoknya ngana dapa banyak. Jadi ini pekerjaan dengan janji atau iming-iming pendapatan lebih dari kalau kerja di Sulawesi Utara. Jadi harus, apa, menjadi perhatian dan harus dipikirkan betul-betul. Itu, Karena nyanda jarang toh itu pendapatan yang dapa, namun depe perlakuan di sana nyanda menyenangkan. Betul. Dong bikin siksa di sana toh. Ini le kok ada dari banyak le kan PHK, PHK. Iya. Jadi kasiang banyak torang pe anak-anak, torang pe sudara-sudara yang bapikir, "Aduh, kita baru," biasanya kalau orang baru kena PHK, Tin, aduh, dia kadang-kadang dia stres, mau cari kerja. Lantaran dia kan biasa sibuk. Iya, betul. Kong kasiang di, nah, ini no, serta orang maso dengan rayuan gombal, mar jo torang pi Kamboja. Aduh, dia kira gaji berapa? Dia kira 17 juta satu bulan. Dia kira ini bunga Kamboja. Nintau kote mo pi Kamboja. Jadi kan sebelum itu kan ini apa, Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, BP2MI, MI, Sulawesi Utara, dorang so himbau bahwa masyarakat Sulawesi Utara untuk waspada dengan modus penipuan tawaran kerja. Ada di beberapa negara, empat negara di ASEAN. Itu Kamboja, Filipina, Myanmar, dan Thailand. Jadi menurut Kepala BP2MI Sulawesi Utara, Pak Hendra Makalak, ini pihak dorang ini dang sering terima-terima laporan tentang kasus tindak pidana perdagangan orang, Iya, TPPO. yang berasal dari beberapa negara tadi, yang empat negara itu. Jadi depe modus biasanya dorang lewat dari Facebook kwa. Oh, dorang ada grup di Facebook, dorang kase tawaran kerja to ke negara-negara itu. Iya. Tapi dorang belum tahu ini betul atau memang legal atau ilegal. Dorang langsung terima. Lantaran cuma pertemanan di Facebook, kang. Bagitu dang. Jadi cuma antar Facebook, ngana umpamanya, tu ngana mo suka pi apa? Aduh, kita so sedikit tua, biar jo. Iyo, biar ngana kurang dorang mo pi beking kamari vetsin. Iyo. Iyo tu mar, tetap dorang ada tu temang-temang di Facebook. Aduh, dorang ja rayu bagini, bagini. Kan banyak masyarakat Sulawesi Utara khususnya, toh, yang terjebak di Kamboja sekarang. Iyo, betul. Karena apa? Dorang sandiri yang mau, nyanda pake depe jalur-jalur yang memang jalur betul supaya memang betul-betul itu dilindungi toh. Tapi ada yang berangkat cuma sebagai turis. Iya. Tapi so nimau mo bale. Dorang bilang pake visa turis. Jadi ini kejadian-kejadian ini selalu berulang-ulang toh, sehingga ada yang meninggal di Kamboja. Tapi nyanda mungkin kan dorang ini mo pigi kong dong nintau. Ini kerja di perusahaan judi online. Pasti kan dong so musti tau toh. Kadang-kadang kok dorang ja bilang bagini, Tin, "Oh, ngana pi kerja di sini." Iya, serta sampe di sana ternyata berubah. Ini no. Setelah dorang susah, setelah dorang ada masalah, baru dong bilang, "Odo, torang jadi korban penipuan." Penipuan. Nah, sapa suruh? Pemerintah, Sapa suruh nyanda cari-cari? Bataria le pa pemerintah. Kase pulang akang pa torang, napa torang so dua hari nya makang-makang. Napa torang, dorang so sekap di ini, ini. Iyo. Nah, itu. Nda mungkin pemerintah mo kase biar. Iyo. Tetap pemerintah harus lia katu, to? Napa torang so tiga malam nya tidor-tidor siang? Napa kita riki so dingin, kita so pake, apa, kos kaki tangan panjang. Itu bataria samua itu. So itu sekarang katu, ya, yang jadi korban tu negara-negara lain yang ada hubungan kerja deng torang dang. Kayak Jepang juga tuh ada tuh hubungan kerja deng torang, negara Cina ada MOU dang. Betul. Jadi tetap maksudnya nyanda apa-apa mo cari kerja di luar negeri. Tapi torang harus lihat bae-bae, cari tahu bae-bae, to. Iyo, betul. Jangan cuma asal ada orang tawarkan, iko, duh, gaji basar, langsung berangkat. Ada katu tu untuk dia pe sudara kerja di Belanda. Iyo, sekarang sudah Aman-aman, to? So menetap kemari di Belanda, orang Langowan. Sekarang so menetap di Belanda. Deng so dapa kemari, depe meitua dia so bawa deng anak-anak, Tin. Jadi so Berarti kan so berhasil. Nyanda katu samua yang kerja di luar negeri yang gagal. Banyak yang berhasil juga. Iyo, tapi harus So itu torang musti lia bae-bae. Iyo, harus ngana selidiki dulu apakah ini memang Ini perusahaan mo kirim pa kita ini butul atau nyanda? Butul atau nyanda? Kage le abal-abal. Iyo, to? Betul. Sampe di sana jadi sambal goreng. Iyo, so musti lia katu bae-bae. Bukan berarti torang bilang, "Oh, stop kerja di sana, jangan kerja." Ada juga yang apa? Ada juga yang memang so ada, kita pe teman pe ponakan so 3 tahun di sana, untuk aman-aman. Tapi memang sekarang pemerintah so himbau, lebih baik stop dulu. Iyo to? Nanti kalau torang so ada hubungan baik, to kong so itu jangan melalui agen-agen rahasia. Iya, betul. Agen-agen yang dorang bilang abal-abal, yang dorang bilang yang ngoni nentau apa-apa. Cuma asal-asal. Musti cari tahu, cari tahu bae-bae. So musti cari tahu bae-bae. Ini butul-butul ini nyanda mo beking torang susah di sana. Jangan dong pe pangge iko langsung. Iyo, ada apa, apalagi kan baru-baru ini banyak yang lulusan-lulusan, banyak yang suka sarjana, ada dari SMA yang dong bilang, "Ah, kita belum mo suka mo kuliah, masih mo suka kerja dulu." Kita mo kerja di luar negeri dulu, to. Napa kong so ada tawaran, iyo to? Dari ta pe temang Rizke. Umpamanya, jang tersinggung le tu nama Rizke. Kalau ngana mendaftar di salah satu perusahaan untuk apa, untuk warga negara Indonesia, untuk apa ini, tenaga kerja Indonesia, TKI. Di perusahaan kong ngana musti iko training selama 5 bulan. Ah, baru dorang kase berangkat, ah, itu memang legal. Iyo, betul. Jangan cuma asal angka, asal loku. Oh, ngana suka mo pigi, iyo, mari jo torang semua pigi. Iyo, langsung beli tiket. Jadi sedangkan bawa baju. Mo bawa di Kamboja. Serta orang Kamboja bacerita deng ngana, ngana kurang da hahu, hahu. Iyo. Musti katu ada betul Tin bilang. Sama deng kerja sama deng dari pemerintah to. Pemerintah Sulawesi Utara ada kerja sama deng Jepang. Tapi musti training berapa bulan. Supaya ngana tahu bagaimana depe budaya di sana. Oh, orang Jepang kote memang kalau bagini, bagini. Ngana musti biar cuma tahu dorang pe apa, bahasa Jepang biar cuma sadiki-sadiki, iyo to. Tamaragori atau apa ke, umpamanya, iyo to. Musti katu samua itu. Bukan berarti sekarang pemerintah kasih, cuma yang Nyanda apa-apa. Yang penting memang yang legal. Iya. Jadi kebanyakan yang berangkat yang ilegal to. Jadi nyanda ada tercatat dorang itu. Iyo, itu yang masalah no. So itu pemerintah bilang stop dulu. Sapa yang mo pi kerja di Kamboja, stop. Iya. Kalaupun dapa, tahang pa dorang. Tahang, samua di bandara-bandara. Jang kase biar dorang pigi. Iya. Kase biar jo. Kalau nae pesawat, stop, jangan. Biar jo kalau dorang nae parao. Dong nae bolotu sampe di Kamboja. Supaya dong nimau mo dapa loku di bandara, dong nae parao jo. Iyo, mar katu tu bagitu. Pemerintah kan nimau katu dong dia pe masyarakat. Iyo. Deng nyanda mungkin kan tu masyarakat so ada masalah di negara lain kong pemerintah cuma mo kase biar. Kase biar. Pasti kan pemerintah akan berusaha untuk mo kase pulang ini, ini. Jadi kan, aduh, cari-cari kerja kwa itu. Iyo. Cari-cari masalah. Masalah. Sama deng tu apa tu baru-baru ini to, Utu dengar di RRI ada beberapa pemuda so di salah satu negara, kong so minta pulang. Aduh, pemerintah, oh, kase pulang akang, napa torang so bagini-bagini. Ah, kasiang. Kementerian Luar Negeri lagi tu kasana kamari. Mar ya, so bagitu. Namanya tu torang masyarakat bangsa Indonesia, pemerintah katu memang musti tanggung jawab. Pemerintah harus mo tanggung jawab. Walaupun itu torang pe kesalahan sandiri, to. Iyo, kelalaian. Apalagi tu keluarga kurang jaga mengeluh-mengeluh, lapor-lapor ini napa kasiang so bagini-bagini. Iya. Tapi belajar dari kejadian-kejadian yang terjadi saat ini, torang musti bapikir, "Oh, ternyata ndak bisa."